Nawmaf yagaq luf-eu tersar heu-aq, Aqkaq Radio mae. Aqkaqzaq yawqghaq navluf Miqyaer-euq laqkhaq caer-eu guiqlanq dawqkawq bi gaq doe-ir-eu gharduq, FEBC-anr nae dovlar luf-eu mae. Gaq-eu aqyuif aqnyir deuq-or, yawqghaq navluf-anr Sanqpaq Yeqsur Kali-euq tsawrmyanr lafkhoer nae dawqcawq puq ma. Yawqghaq navluf khoertav Aqda Miqyaer-euq laqkhaq caer nuisar of-eu guiqlanq keuvle luf-ur. Miqyaer-euq guiqlanq dawqkawq-anr maq narhaq siq khoer, Miqyaer-anr jaceuq-eu cardawq-anr tiqkawv lof-aer narhaq geuf kar-eu. Yeqsur-or, Sanqpaq pyeuf Yeqsur-or, tsawrhaqzaq huiqni kharjawr-eu Sanqpaq Yeqsur-anr jaceuq-eu. Ngaq-euq daefzir nae, ngaq-euq daefzir-anr, kakhof ghaq gaq-eu Yeqsur-anr jaceuq ngae maqjir le nya. Cardawq cardaq teu, deuq Miqyaer-anr jaceuq, guiqlanq deuq Miqyaer-anr jaceuq, nuima saqlaq-awr mawr dawqtawv guiqlanq lawr ma. Baqhuiq-eu Miqyaer-anr jaceuq, nawr ciqhuiq ma. Baqhuiq-eu Yeqsur-or, Sanqpaq pyeuf Yeqsur-or, tsawrhaqzaq huiqni kharjawr-eu Sanqpaq Yeqsur-anr jaceuq. Nawq-euq daefzir nae, ngaq-euq daefzir-anr, kakhof ghaq gaq-eu Yeqsur-anr jaceuq ngae maqjir le nya. Cardawq cardaq teu, deuq Miqyaer-anr jaceuq, guiqlanq deuq Miqyaer-anr jaceuq, nuima saqlaq-awr mawr dawqtawv guiqlanq lawr ma. Baqhuiq-eu Miqyaer-anr jaceuq, cardawq cardaq teu, deuq Miqyaer-anr jaceuq, guiqlanq deuq Miqyaer-anr jaceuq, nuima saqlaq-awr mawr dawqtawv guiqlanq lawr ma. Baqhuiq-eu Miqyaer-anr jaceuq, cardawq cardaq teu, deuq Miqyaer-anr jaceuq, guiqlanq deuq Miqyaer-anr jaceuq, nuima saqlaq-awr mawr dawqtawv guiqlanq lawr ma. Baqhuiq-eu Miqyaer-anr jaceuq, nawr ciqhuiq ma. Baqhuiq yawf-aer duishawr Miqyaer-or, baqhuiq yawf guvjawr Miqyaer-or, nawr jawrgar ngaq lar-awr byacaq ma. Dawqbaoq deuq nae baetaq gar, dawqbaoq deuq-anr jaceuq ngae, ngaq-euq nuima saqlaq khoertav uvlanr le lar. Muiqshawr jawrduq nawr uvlanr lar. Ciqhuiq khawf maqjir coer Miqyaer-or, baqhuiq yawf guvjawr Miqyaer-or, daefluf zifluf Miqyaer nawr tiq ghaq tae. Mqtav ghaqkhaer kharjawr dawqtawv, daefluf saqlaq kharjawr dawqtawv, daefluf baqhuiq Miqyaer-anr jaceuq, mqmir bae Sanqpaq. Baqhuiq yawf duishawr Miqyaer-or, baqhuiq yawf guvjawr Miqyaer-or, nawr jawrgar ngaq lar-awr byacaq ma. Nawqbaoq deuq nae baetaq gar, nawqbaoq deuq-anr jaceuq ngae, ngaq-euq nuima saqlaq khoertav uvlanr naeqlar. Muiqshawr jawrduq-anr nawr uvlanr lar. Ciqhuiq khawf maqjir coer Miqyaer-or, baqhuiq yawf guvjawr Miqyaer-or, daefluf zifluf Miqyaer nawr tiq ghaq tae. Mqtav ghaqkhaer kharjawr dawqtawv, Daefluf saflar khardzan dawqtawv, daefluf baoq-eu Miqyaer-anr jaceuq, mqmir daef-eu Sanqpaq. Ciqhuiq khawf maqjir coer-eu Miqyaer, banqhuiq yawqghov zawr-eu Miqyaer-or, daefluf zifluf Miqyaer nawq tiq ghaq taef. Mqtav ghaqkhaer khardzan-eu dawqtawv, daefluf saflar khardzan-eu dawqtawv, daefluf baoq-eu Miqyaer-anr jaceuq, mqmir daef-eu Sanqpaq. Jaceuq ngae maqjir maqmir, jaceuq ngae maqjir maqmir, jaceuq ngae maqjir maqmir nae nya. Jaceuq ngae maqjir maqmir, jaceuq ngae maqjir maqmir, jaceuq ngae maqjir maqmir nae nya. Sanqpaq, Sanqpaq, Sanqpaq. Mqmir bae-eu Sanqpaq. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, iqnan yagaq-eu garkawv-aq, nargawr-anr lavtaq-euq dawq ngaeq-eu garkawv mae. Heu-euq lafkhoer garkawv oeq jeq anr-eu mae. Tiqjeq-aq, nargawr bi taqler ni Sanqpaq Yeqsur-euq tsawrmyanr-anr ngaeq-eu. Nyiq jeq tiqjeq-aq, naef taedov-awr nargawr lavtaq-euq. Smr jeq tiqjeq-aq, khavjeq-aer ghae-eu jeq pyeuflarni dawq ngaeq-eu. Oeq jeq tiqjeq-aq, dawq ngaeq ghae-awr nargawr bi taqler-eu garkawv heu oeq jeq anr-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, aqdui nae ngaeqdov lef-eu dawq lafkhoer baoq anr-eu mae. Gardanr maqtsoeq-eu dawq, dawqdoer ngaeq nar, lavcawv-eu baoq anr-eu mae. Dawqdaq sanqbof yawhuiq 18 yawnyir 7, yawhuiq 18 yawnyir 7-anr hawsher. Aqdzawq argan-euq khaqmae-aq, yawqhar yawqha lavcawv-eu duqkhanq pyeuf-awr, yawqha-euq maeqluq safshir lanrju-anr yawqhar yawqha tanqpaf saef ler-eu mae. Gardanr tsoeq-eu dawqmuiq ngaeq nar, muiq bidzaq lar-eu baoq anr-eu mae. Maeqboeq nya-eu mirnae uqma daef-awr, maeqluq bym-eu mirnae khawf maeqlof taef-a. Daef-eu shir-eu jeq-aq, maeqlar-euq baoq nav jav-awr, aqyawf-anr gaq-eu tsawrhaq aqyawf-euq arsiq yadzaq taef-a. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, tiq, yawbae nargawr-anr bi taqler ni Sanqpaq Yeqsur-euq tsawrmyanr-anr ngaeq-eu jeq mae. Pirlirpiv yawhuiq 2 yawnyir 9 khawr 11, yawhuiq 2 yawnyir 9 khawr 11 lafkhoer-eu, Miqyaer Yeqsur-anr dawqtawvluf-eu khoertav taqhuiq taqmanr-awr, tsawrmyanr dawqtawvluf navmaqtser muiqdui jaqdui dui-eu tsawrmyanr aqyawf-anr myanrnaeq-eu mae. Mq khoertav jawr-eu maqaer, mirtsaq khoertav jawr-eu maqaer, mirtsaq dawqdan jawr-eu maqaer, kharjawr-eu yawqjeq yawqnavluf, Yeqsur-euq tsawrmyanr uqmov pawqtsuif pawqdmq yadmq taef-a. Heu uqtaf, Aqda Miqyaer yawshaef khanqsaer yani, Yeqsur Kali-aq Sanqpaq mae laer maeqluf khar tsof-eu gur taef-a. Jan-eu tsawrhaq deuq Sanqpaq Yeqsur-euq tsawrmyanr ymq nya mae. Jan-eu tsawrhaq deuq-aq, bisiq bimawr-eu heudeuq janr taef-a. Maqkuv yawhuiq 16 yawnyir 17, 18, yawhuiq 16 yawnyir 17, 18-anr keuvni hawsher. Yeqsur aer-eu, aqyawf-anr kharjan-eu tsawrhaq deuq-aq, bisiq bimawr-eu heudeuq janr taef-a. Aqyawfmaf ngaq-euq tsawrmyanr-anr ghoeghoe-aer naeq-anr taedov taef-a. Aqyawfmaf ghawqmya jeq ngaeqngaeq-aer jaceuq taef-a. Aqyawfmaf arlawr-anr nyaef nya taef-a. Aqyawfmaf jardoq jaq-eu dawr-eu khawf tiqjeq maqpyeuf lar-a. Nar-eu gawr-eu tsawrhaq deuq khoertav aqlaf bafdav naeq ngae, nar-eu tsawrhaq khoerdeuq taqler taef-a laer, Yeqsur aqyawfmaf-anr aernaeq-eu mae. Teumirnae, Yeqsur jawrluf ngae nae zaqlanr deuq guiqlanq dawqmaeq-ir ngae, naef ur-eu deuq-anr khawf naef taedov naeq, nar-eu tsawrhaq deuq-anr khawf lavtaq naeq nya-eu mae. Yeqsur kamq shir-awr ghofdaef lar ghaq-awr, mq khoertav-anr ghofdav lejeur-awr, zaqlanr deuq laqkhaq caer-eu guiqlanq dawq maeq-eu lafkhoer, aqyawfmaf khar ir kharlar keuv gar nar-eu tsawrhaq deuq jawr nar lavtaq nae, aqkuir aqlaf maqmuiq-eu deuq jawr nar, Yeqsur-euq tsawrmyanr-anr ghoeghoe-aer bi taqler. Shir-eu tsawrhaq deuq-anr khawf bi ghofdaef lar nya. Naef yawjawf yawhaiq deuq tsawrhaq-anr uvler-awr jawrluf-eu deuq-anr khawf taedov naeq nya-eu mae. Ghaqkhaer Pawrluv-euq myawq tiqjeq nav maqaer, ghaqkhaer Beqtuvluv-euq myawq tiqjeq nav maqaer, nar-eu tsawrhaq deuq jawrgar yurghae ngae taqler nae, naef ur-eu deuq jawrgar yurghae ngae naef caevdov-eu mae. Nar-eu tsawrhaq deuq naef ur-eu deuq garma gardzer baftaq-awr, bijawr gar Beqtuvluv garma cancaev ghae ngae, aqyawf-euq arbar narsmr nae naef ur-eu deuq-anr smr keuvler ngae naef dov-ir-awr, nar-awr yufluf-eu deuq-anr smr keuv-ir ngae khawf, nar-eu deuq taqler-euq mae. Yeqsur aer-eu, Jan-eu tsawrhaq deuq heudeuq janrnya taef-a laer aernaeq taq-eu lof-aer, zaqlanr deuq ghawqmya jeq janrnya-eu mrnya-eu mae. Nar-eu tsawrhaq deuq jawrgar, naef ur-eu deuq jawrgar ir-awr, aqlaf toeqciv-eu, aqlaf maqtoeqciv-euq khawf, Beqtuvluv-euq arbar narsmr smr keuv-ir-euq taef khawf, naef ur-eu dov-ir nar-eu taqler-euq mae. Ghaqkhaer yawhuiq 3 yawnyir 6, yawhuiq 3 yawnyir 6-anr khawrsher, aqkuir yawcawv tiq ghaq Yeqsur tsawrmyanr-anr aerkeuv ngae taqler-euq mae. Naqyaqlaer puyaq Yeqsur Kali-euq tsawrmyanr uqmov nae canr ghae-awq laer aernaeq ngae, aqkuir yawcawv taqler-awr muiqlar shawrlar-euq mae. Khoergar jawrluf-eu deuq-anr Beqtuvluv aernaeq-eu, Tsawrhaq heughaq muiqlar-euq-aq, nawmaf yasiq yamawr luf-eu lof-aer, tsawrhaq heughaq ghaq anrlar-euq-aq, aqyawf Yeqsur-euq tsawrmyanr-anr jan-eu mirnae, tsawrmyanr khoermyanr aqyawf-anr ghaq bi anrlar-euq mae. Nawmaf yamawr-eu lof-aer, aqyawf Yeqsur baqdanae Yeqsur-anr janlar-awr, jan-eu khoer baqdanae aqyawf taqler-awr muiqlar jaqlar-euq mae laer, Beqtuvluv khoergar jawr-eu tsawrhaq khoerdeuq-anr aernaeq-euq mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, ghaqkhaer Beqtuvluv gar mrluf-eu aryamq heu yamq-anr, Sanqpaq Yeqsur mq khoertav-anr ghofdav le dzeur-euq mae. Heu ngae, zaqlanr deuq tiqgar sar-iq tiqgar Miqyaer-euq gar mrluf-eu mae. Nyiq jeq tiqjeq, naef taedov-awr nargawr lavtaq-eu jeq mae. Lurkaf yawhuiq 13 yawnyir 11 khawr-eu 13, yawhuiq 13 yawnyir 11 khawr-eu 13 lafkhoer hawsher. Heu-aq, Yeqsur aqyawf jawr ngae, aqyawf nae nargawr lavtaq naeq-awr, naef taedov naeq-eu mae. 18 khof byanni naef ur ur-aer narkeuv laf-eu yaqmiqzaq tiq ghaq mae. 18 khof narkeuv laf-eu laer aer-eu-aq, maqtaef-ar. Arnavni ghawqshaq gaqlar paq-aer ghae-eu nga. Teumirnae Yeqsur mawr ngae, aqyawf shaqluf-eu ghaq myanlar-euq nga laer ghawqshaq hawgaq-awr, naef taedov naeq-awr nargawr lavtaq naeq-eu mae. Yorhaq yawhuiq 10 yawnyir 10, yawhuiq 10 yawnyir 10 lafkhoer Yeqsur aer-eu, Smrkhoeq tanrjoe-aq, khoeq-eu saef-eu lavcawv-eu laer taef-aer oe-awr noeq-awr lar-euq mae. Lavmuiq lavjaq-eu laer lar-eu maqngeur-a. Lavcawv-eu, khoeq-eu saef-eu laer taef-aer noeq-awr lar-eu mae laer aer-eu mae. Jarlif lafkhoer-anr hawngae, smrkhoeq tanrjoe heughaq tsawrhaqzaq maqngeur-a. Naef Saqdaq mae. Naef Saqdaq mirtsaq khoertav Miqyaer nae bi taedzae ka lef-awr, aqdui tsawrhaqzaq jawrgar lar-eu yawmuiq jeq janr-eu laer lar-euq maqngeur-a. Lavcawv-eu laer lar-eu taefmae. Jarlif lafkhoer hawsher, Aqdaq Ervav jawrgar le-euq aqjeq janr-eu laer le-euq nga. Khoeq-eu saef-eu lavcawv-eu laer le-euq mirnae, maershuir shuir tawv-awr iqbax bimr-euq mirnae, iqnan aqdui tsawrhaqzaq yawqghaq navluf narnar gawrgawr-aer yasaq yayanq-awr yashir-eu mae. Shir-awr tsawrhaqzaq-euq saflar daqoq siqbuir lanma-anr parya puqkeuv ir-eu mae. Nuisar of-eu jeq maqya nya-a. Jirtsov-aer yapuf mae. Smrkhoeq tanrjoe pyeuf-eu naef Saqdaq Heughaq nae khoeqgeuf-eu mirnae, tsawrhaqzaq yashaq-euq mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, Jarlif lafkhoer hawsher, Yeqsur mirtsaq khoertav oe-euq-aq, khoeq-eu saef-eu lavcawv-eu laer oe-euq maqngeur-a. Tsawrhaqzaq-anr daqoq siqbuir lanma-anr maqbi ir ni, naef Saqdaq-euq aqlaf lafkhoer nae kakhof-awr, bimuiq bidzaq lar-awr, daef-eu saflar bif-awr, nuisar of nuisar ya-eu mqtav mirkhanq-anr bijawr lar nyani sheuqkhof-eu laer oe-euq mae. Teumirnae, nar-eu tsawrhaq deuq-anr khawf lavtaq naeq, naef ur-eu deuq-anr khawf naef taedov naeq, aqyawf-anr bijan lar-euq mae. Ghaqkhaer yawhuiq 10 yawnyir 38, yawhuiq 10 yawnyir 38. Ghaqkhaer Beqtuvluv aer-eu, guiqlanq dawq khoer-aq, Naqzaqlaer puyaq Yeqsur-euq garkawv mae. Miqyaer aqyawf-anr muiq-eu shawr-eu Yawsanr Miqyaer maqaer, baoq maqaer, saevdav naeq-eu mae. Miqyaer aqyawf naeq-aer jawr-eu mirnae, aqyawf doe doe-aer can ngae, aqyawf-anr yawmuiq jeq mrnaeq-awr, naef Saqdaq khaeq-eu khav-eu gar yadaq luf-eu tsawrhaq dawqtawvluf-anr naef taedov naeq-awr lavtaq naeq-eu mae. Yurdav mirkhanq lafkhoer maqaer, Yeqlursaqlaeq meuq lafkhoer maqaer, aqyawf nae kharmr-euq dawqtawvluf-anr ngamaf khawf sarkir kamq-eu ma. Aqyawf nae aqyawf-anr darkawq lafyaq khoertav tafsaef-eu mae. Aerkhawf, 3 nan keuvlar nar, Miqyaer aqyawf-anr bi ghofdaef lar-euq mae. Tsawrhaq yawqghaq navluf-anr aqyawf-euq ghawrmawr bimawr-euq mae. Tsawrhaq dawqtawvluf-anr bimawr-euq maqngeur-a. Sarkir bi kamq-eu laer yawbae ngae nae Miqyaer nae tserdov taq-euq ngamaf-anr jeqhuq bimawr laf-euq mae. Aqyawf ghofdaef lar-awr nae ngamaf naeq-aer dzaqtaf dawrtaf-euq mae. Aqcawq-anr dawqmaeq maeq laer aqyawf ngamaf-anr dawq bif yaf-euq mae. Khoeruqtaf, daefluf-eu tsawrhaq-anr maqaer, shir-euq tsawrhaq-anr maqaer, Yeqsur-aq, yarkhaq dar-eu ghaq bigeuf-eu laer Miqyaer aqyawf-anr tserdov taq-euq mae laer sarkir bi kamq laf-eu mae. Aqjeq-anr kharjan-eu tsawrhaq dawqtawvluf-anr aqyawf-euq tsawrmyanr baqdanae aqyawf iqbax pyaeqnaeq taef-a laer Miqyaer gharduq ngaeqdan-eu deuq dawqtawvluf aqyawf-euq gharduq sarkir kamq-eu mae laer ghaqkhaer Beqtuvluv aer-euq mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, Yeqsur mirtsaq khoertav jawr ngae, naef ur-awr aqdzawq dzawqluf-eu aqli tiq ghaq-anr naef taedov naeq-awr dawq bingaeq nya lar-euq mae. Mawrbawq sheu-eu aqli tiq ghaq-anr khawf naef taedov naeq-awr, mawrbawq sheu-eu khoer bi taqler-euq mae. Naef ur-awr myavbaef baef-eu tiq ghaq-anr khawf naef taedov naeq-awr, myavbaef bimawr lar-euq mae. Yeqsur-aq, naef taedov-awr nargawr lavtaq-euq baoq anr-eu mae. Teumirnae, Yeqsur aqyawf-euq zaqlanr deuq-anr khawf, aqyawf lof-aer maqbeugar ni bimr nya-eu baoq bif-eu mae. Naef-anr taedov-awr nargawr bi lavtaq-euq baoq iqnan, jan-eu Kalizaq deuq-anr khawf Yeqsur biftaq-euq mae. Teumirnae jan-eu deuq-aq, Sanqpaq Yeqsur-euq tsawrmyanr-anr ghoe-awr naef-anr taedov nya-eu mae. Maqkuv yawhuiq 16 yawnyir 17, yawhuiq 16 yawnyir 17-anr hawsher, jan-eu tsawrhaq deuq-aq, ngaq-euq tsawrmyanr-anr ghoeghoe-aer heudeuq mrnya taef-a laer Yeqsur sarjax aertaq-euq mae. Tiqjeq-aq, bisiq bimawr-eu jeq janrnya-eu mae. Nyiq jeq tiqjeq-aq, naef-anr taedov nya mae. Smr jeq tiqjeq-aq, nar-eu gawr-eu deuq-anr khawf lavtaq nya mae. Teuqtaf Yeqsur aqdui-anr aqcawq Miqyaer mirkhanq-anr urler nyani pannaeq-eu manqtawf kanq khawf biflaf-eu mae. Yeqsur aer-eu, aqcawq Miqyaer uvlanr-eu gar urler nyani larghov pannaeq-eu gharduq, ngar nawmaf-anr manqtawf kanq bif ma. Mirtsaq khoertav nawmaf nae maqkhar bimr-euq deuq-anr, mq khoertav khawf maqbi mr-eu deuq laer sawr taef-a. Aerkhawf, mirtsaq khoertav nawmaf nae khar bimr-euq deuq-anr, mq khoertav khawf bimr-eu deuq laer sawr taef-a laer Yeqsur aer-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, Jarlif heu can-awr khawf ngae, aqdui-anr dar-eu jeq pyeuf-eu mae. Jan-eu tsawrhaq deuq maqjan-eu tsawrhaq deuq-anr maqmaeqnaeq-ir nar, Yeqsur-anr aqjox-aer bijan lar-awr, mq khoertav-anr bi le nya nmr. Aqdui maqmaeqnaeq-ir-eu mirnae, maqjan lar nya-eu mirnae, maqjan-eu deuq-anr mq khoertav khawf maq hageuf nya-a. Aerkhawf, nawr aqcawq-anr maeqnaeq-ir-awr, aqcawq Yeqsur-anr janlar nar, aqyawfmaf iqbax noeqpov noeqpar-euq baqda, Kali-anr janlar-eu mirnae, mq khoertav-anr le nya-eu mae. Mq khoertav khawf, Yeqsur tsawrhaq khoerdeuq-anr hageuf mae. Teumirnae, manqtawf kanq laer aermawf-eu-aq, aqdui piluf-eu laqkhaq caer-eu guiqlanq dawq kawq pyeuf mae. Guiqlanq dawq-aq, mqtav mirkhanq-anr le-eu, mqtav mirkhanq-eu larghov pan-eu manqtawf kanq pyeuf-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, smr jeq tiqjeq, khavjeq-aer ghae-eu jeq pyeuflarni dawq ngaeq-eu jeq mae. Irsaqyar yawhuiq 57 yawnyir 19, 57 yawnyir 19 lafkhoer aer-eu, dawqpae garmanr kharjawr-eu tsawrhaq-anr nuisar of-eu jeq ngar bif ma. Ngaq-euq tsawrhaq deuq-anr ngar nargawr lavsav ma laer aer-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, Sanqpaq Yeqsur aer-eu, Ngar nawmaf-anr aqdirmaq-aer aernaeq nya. Ngaq-anr jan-eu tsawrhaq deuq-aq, ngaq nae mr-euq gardeuq mr taef-a. Ngar ngaq Da jawrgar ghofler-eu mirnae, heunav maqtser huiq-eu deuq khawf, ngaq-anr jan-eu deuq aqyawfmaf mr taef-a laer aer-eu mae. Yorhaq yawhuiq 14 yawnyir 12-anr hawsher. Sanqpaq Yeqsur aqyawf-euq zaqlanr deuq-anr aqyawf lof-aer nargawr lavtaq nyani maqaer, naef taedov nyani maqaer, khavjeq-aer ghae-eu jeq janrnya mrnya ni maqaer, baoq bif-eu mae. Khoernar, Yeqsur aqyawf-euq zaqlanr deuq-anr aernaeq-eu, Baoq khoerdeuq-anr ghoe-awr naef taedov nar, nargawr lavtaq shir-eu deuq-anr bi ghofdaeflarni mr-ir-awq laer khaernaeq-eu mae. Miqyaer-anr jan-awq. Ngar nawmaf-anr aqdirmaq-aer aernaeq nya. Tsawrhaq aqgeu ghaq maqkaq, yawqha nae aer-euq lof-aer pyeuflar taef-a laer yawqha jan-awr, nuima povpov lavlav-aer maqghae ni, gawqjawq heujawq-anr nawq-euq jawrduq-anr nae dov-ir-awr, iqmalavshav-anr gapuf-ir-awq laer aernaeq ngae, khoerlof-aer pyeuflar taef-a laer Yeqsur aernaeq-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, oeq jeq tiqjeq dawq ngaeqghae-awr nargawr bi taqler-eu jeq pyeuf mae. Jaceuq-eu sanqbof 107 yawnyir 20, 107 yawnyir 20 lafkhoer aer-eu, aqyawf-euq dawq nae aqyawfmaf-anr lavsav taq-awr, shirgar maqbi keuvni kakhof-eu mae. Irsaqyar yawhuiq 55 yawnyir 11-anr hawsher. Miqyaer aer-eu, Ngaer khawr-eu uqyaer mqtav nae gale ngae, jaq-eu arsiq hawr-eu ka-euq arnuiv sanrle nyani, arcuq aryaev bif yaevlar-eu gharduq, mirtsaq-anr ircuf maqsaeq nyiq yaf-aer-aq, maqghofdav ler khmq gar durni, ngaq-euq khaqmae-anr nae dovle-euq dawq khawf, ngaq-euq nuikhanr mrbyan yaf-awr, ngaq nae kharkhaer-euq jeq maqmr luiv khoerkeuvni, ngar jawrgar yawf ngaef-aer maqghof lar-a laer, Sanqpaq Miqyaer aer-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, uqshoe yagaq dzeurlaf-eu deuq noeqtaq ma lor. Aqjeq-eu garkawv yagaq te. Nargawr lavtaq-euq dawq ngaeq-eu garkawv mae. Garkawv heu-euq lafkhoer aqdui noeqtaq-awr dzawgeuf paq-aer ghae-eu oeq jeq anr-eu mae. Noeqtaq-awq. Tiqjeq-aq, nargawr bi taqler ni Yeqsur-euq tsawrmyanr yangaeq keuv-eu mae. Nyiq jeq tiqjeq-aq, Yeqsur tsawrmyanr nae naef taedov-awr nargawr lavtaq nya-eu mae. Smr jeq tiqjeq-aq, Yeqsur-euq tsawrmyanr nae khavjeq-aer ghae-eu jeq pyeuflarni dawq yangaeq mae. Oeq jeq tiqjeq-aq, Yeqsur-euq tsawrmyanr nae dawq ngaeqghae-awr nargawr ya lavtaq mae. Nymrjir maqbaw-aer jawrzaq shaq-eu tsawrhaq, mirtsaq heu khoertav maqgeu jircoer-a. Aerkhawf ni nawq-eu gharduq jawrduq jawrzaq biflaf gar jaceuq yawr. Jawrsar maqdov-aer narluf-eu tsawrhaq, mirtsaq heu khoertav maqgeu jircoer-a. Aerkhawf ni nawq-eu gharduq shiqgar maqbi keuv gar jaceuq yawr. Aqda Miqyaer-or, guiqlanq huiqmya de. Sanqpaq Miqyaer-or, guiqlanq huiqmya nawq. Aqda Miqyaer-or, guiqlanq huiqmya de. Sanqpaq Miqyaer-or, guiqlanq huiqmya de. Nymrjir maqbaw-aer jawrzaq shaq-eu tsawrhaq, mirtsaq heu khoertav maqgeu jircoer-a. Aerkhawf ni nawq-eu gharduq jawrduq jawrzaq biflaf gar jaceuq yawr. Jawrsar maqdov-aer narluf-eu tsawrhaq, mirtsaq heu khoertav maqgeu jircoer-a. Aerkhawf ni nawq-eu gharduq shiqgar maqbi keuv gar jaceuq yawr. Aqda Miqyaer-or, guiqlanq huiqmya de. Sanqpaq Miqyaer-or, guiqlanq huiqmya nawq. Aqda Miqyaer-or, guiqlanq huiqmya de. Sanqpaq Miqyaer-or, guiqlanq huiqmya de. Yeqsur-or, Sanqpaq pyeuf Yeqsur-or, tsawrhaqzaq huiqni kharjawr-eu Sanqpaq Yeqsur-anr jaceuq-eu. Ngaq-euq daefzir nae, ngaq-euq daefzir-anr kakhof ghaq gaq-eu Yeqsur-anr jaceuq ngae maqjir le nya. Tsardawq tsar-awr jaceuq, deuq mqdzer-awr jaceuq, kuirlaf deuq ghae-awr jaceuq, nuima saflar-awr mawr dawqtawv guiqlanq lawr ma. Baqmuiq-eu Miqyaer-anr jaceuq, nawr ciqhuiq ma. Gaq-eu aqyuif aqnyir deuq-or, iqnan-euq aryamq khawf jirsawq iq mae. Danqbae ghanrcae arsaq saq ngae keuvni, Miqyaer-euq guiqlanq dawq-anr yawmuiq-aer aryamq yur-awr narhaq-euq mirnae, yawqghaq navluf-eu khoertav Aqda Miqyaer-euq laqkhaq caer nuisar of-eu guiqlanq tiqbyan tiqlof za luf-ur. Nishawq nanr partanq dzeurlar ma.